onomadne u petak u podne. Ukrade se od zlata jabuka sa džamije Čevanđe Hajne. Sve se jamči jedan za drugoga, brat za brata, rođak za rođaka, stari ljudi za svoje sinove. Za mujagu jamca ne imade. Za njeg jamči lijepa djevojka, al neće jamca lijepu djevojku, već mujagu na muke metnuše i za nokte mu čavle zadivali. Kad mujagi muke dodijaše, onda mujo njima besjedaše. Jesam ukro od zlata jabuku, jesam skovo dragoj belenzuke. Iza toga do nedelju dana iznađe se od zlata jabuka. U djeteta Čevanđe Hajna, gdje se igra njome po sokaku.